Jesus, no be say I dey thief o. No. I no dey thief o. I just, see, I get small fish for house. Just wan use am go cook better fish soup. You no understand? Na your own, na you put am there, you dey take. So why you dey talk like this now? You sef know how this country dey now. Things hard. Upon all everything wey I do for una, upon how they beat me, put nail for my hand, do everything, everything, come die for una sin. Una still dey commit sin. Jesus, no be like that now. You sef understand now. I understand. Know how things dey. You no read Bible? I dey read small small. You no hear say they say thou shalt not steal? See, guys for area dey die anyhow like fowl. Thou shalt not sin. Jesus, thou shalt not do many many things wey una suppose say una no do for Bible. Na that one I dey do. Jesus, make you leave that side first. This one like this now, no be stealing sef. Na just small, I just small, see am na. No plenty, na just small I just take. Na take o, I no steal o. Okay, now, may I ask you, today na heaven you go abi na hell? Because of plantain? No, because no na. Oh, consider all the suffer, they put nail for my hand, put nail for my leg, beat me, do everything. Una still dey sin. Wetin una want me I do? Jesus, no vex, but this one no be stealing. I come die again. No, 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 die again. Drop that plantain. Jesus, that's small plantain o. Drop that plantain, leave here. This small plantain like this. Oga, drop plantain. Na only small o. Drop the plantain. Like thief. Man, oya, just give me one. Na Ogun go kill you. Just give me one. Na move. Na Ogun, na go kill you.